Shiga ni hpe hkam madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw kabu gara ai shaning ningnan rai u ga law. Ya dai wa na 2024 ning, January 19 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ya Htu kaw na hti shana sa wa sa na re. Ya hti shana sa wa na shiga ni gaw, KIA masat 3 dap ba, masat 27 dap jung ginra, Gawk ngu yang kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap hpe KIA hpyen dap ni padang dip sing la lu sai re. Sinpraw ginwang ginjaw Mai Jai Yang kaw lai laika hkaw tsun hpawng galaw la lu sai re. Hpunlum yang hpyen yen dabang kata dum nta gaw gap la na matu yak hkak hkrum nga ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe hti shana sa wa sa na re. Sinlum Bum ginwang, Loi Je ginwang jaw, Loi Je ninghtawng kata Seng Ja mare hte Loi Je lawk masum lapran na lup wa kawng hkaraw kaw, January 18 ya shana hkying 7 jan daram hta, lai wa lai sa mung shawa ni hpe damya hkap mya ai lam nga ai re hpe lit nga ai salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Damya hkap mya ai yan gaw hkumhkrang kaji sen re ai la kasha marai lahkawng re hte, sanat hte nhtu galu hpai let, hkum ting palawng ajang hpun nna, baw hte myi man hpe magap kau nna lai wa lai sa ni hpe hkap jahkring jahkrit shama ai hte, hpung, gumhpraw hte lawm ai arung arai ni yawng hpe hkap mya la kau ya ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Ya aten ndai damya yan hpe seng nga ai Loi Je ginwang jaw, Loi Je ninghtawng hte Win Hkam ninghtawng kata na magam gun ni pawng hpawm rai nna, matut manoi sawk sagawn nga ding yang re hpe mung chye lu ai. Ndai laman Sinpraw ginwang ginjaw kata lagu lagut lam ni jahkring hkring byin nga ai re hte, ya na zawn damya manghkang ni byin pru wa ai majaw, mungchying mung shawa ni aten lai hkrup mara pru prang hkawm ai lam n galaw na matu, lit nga ai ni tsun ai hpe shi sawk Mai Jai Yang salum tang madun da ai re. Hpunlum yang hpyen yen dabang kata dum nta gaw gap la na matu, karum ningtum n lu yak hkak nga ai lam dabang komiti ni tsun ai re. Dabang gaw gap la na matu, karum ningtum n lu yak hkak nga ai lam, dabang up salang kaba Nhkum Naw Mai ya na zawn tsun ai. Lai wa sai ten dabang kata dum nta gaw gap ai lam hta, Myitkyina KMSS hte mata ni kawn karum madi shadaw gaw gap da ya ai re. Sinpraw ginwang ginjaw Mai Jai Yang kata hpaw sharin nga ai shanglawt asuya lahta tsang jawng ma ni hpe laili laika hte seng nna hkaw tsun ai hpawng hpe January 19 ya shani hkying 9 aten daram kaw na Mai Jai Yang mungzup gawknu hta galaw la lu sai re. Ya na zawn jawng ma ni hpe laili laika hkaw tsun hpawng galaw ai lam gaw, anhte kashu kasha ni hpaji lam hta lani hte lani grau nna chye chyang kun hpan rawt jat galu kaba wa lu na matu madung yaw shada let galaw ai re lam, laili laika hkaw tsun hpawng shabyin shatai komiti ningbaw, Sara kaba Myi Tung Naw Tawng tsun ai kaw na chye lu ai. Hkaw tsun hpawng hta Doctor Lahkang Doi Awng kaw na ramma hte hpaji, Sara kaba Hka Len Tu Hkawng kaw na ramma hte magam bungli ngu ai ga baw hte, Sara Saw Maw Yi kawn, ramma hte makau grup yin ngu ai ga baw ni hte sa du hkaw tsun bawng ban ai lam galaw ai re. Asak aprat naw ram nga ai aten, hpaji machye machyang lam amyu myu hpe hkaja la nhtawm, lam shagu hta jaw ai hte shut ai hpe chye garan ginhka lu na matu hte, magam bungli galaw ai aten hta myit shingran tawn let chye galaw na matu, tinang a makau grup yin shingra ni hpe makawp maga chye lu na matu, sara kaba ni kawn tsun hpaji jaw ai lam galaw la lu sai re. Ya na zawn Mai Jai Yang muklum kata jawng ma ni hpe laili laika hkaw tsun hpawng galaw ai shawng nnan lang re hte, hkaw tsun hpawng hta Mai Jai Yang lahta tsang jawng ma ni, Htoi Ningshawng lahta tsang jawng ma ni, Mung Myit Sinli lahta tsang jawng ma ni hte Prang Ngawn lapran tsang jawng ma ni, jawng magam gun ni sa du shang lawm ai lam Mai Jai Yang salum tang madun da ai re. KIA masat 3 dap ba, masat 27 dap dung ginra, Gawk Ngu Yang kaw dap dung nga ai Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 424 hpe KIA hpyen hpung ni January 19 ya shani padang dip gasat sing kau sai re. Jahpawt manap hkying 8 aten daram kaw na KIA masat 27 dap dung hte masat 1 dap dung kata na pawng hpawm hpyen hpung ni htim gasat ai hta, hkying 10 manit 52 aten daram hta zip zi gasat sing la lu sai re hpe chye lu ai. Hpakan gwi hka de mung gasat gala majan matut manoi byin nga ai rai nna, Myen hpyen gumshem dap maga de na, nbungli hte bawm jasat gasat nga ai mung nga ai re. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.